ประเทศไทยหรือว่าhaiWEAที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะรวมถึงในวันนี้นะคะเราจะได้พบกับองค์ความรู้ค่ะแนวโน้มและมุมมองด้านพลังงานลมแห่งอนาคตนะคะจากผู้เชี่ยวชาญทั้งในและต่างประเทศเลยทีเดียววันนี้เรียกได้ว่าวิทยากรของเรานะคะเป็นผู้ที่มีความสามารถแล้วก็เต็มล้นนะคะไปด้วยพลังงานที่จะมาแชร์ความรู้นะคะรวมถึงประสบการณ์ต่างๆมากมายให้กับทุกๆท่านได้รับชมกันในวันนี้ตลอดเต็มทั้งวันนั่นเองค่ะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงเวลาที่สำคัญค่ะในช่วงเวลานี้อยากจะขอเรียนเชิญค่ะท่านนายกสมาคมพลังงานลมแห่งประเทศไทยที่จะกล่าวเปิดงานสัมมนา Next Era of Wind Energy in the Energy Transition Wave อย่างเป็นทางการขออนุญาตเรียนเชิญคุณวัชรพงษ์เข็มแก้วขอเรียนเชิญค่ะครับสวัสดีทุกท่านนะครับอันนี้ขออนุญาตเริ่มตรงเวลาเพราะว่าเนื้อหาเราเยอะนะครับ Good morning everybody นะครับ Nice to see you again I can see the familiar face around here นะครับอันนี้เป็นงานสัมมนาปีท้ายปีนะครับของสมาคมพลังงานลมประเทศไทยนะครับปีที่ผ่านมาเราจัดงานสัมมนากันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเนื่องจากหลายๆเหตุผลนะครับยกตัวอย่างเช่นว่าไม่ว่าจะเป็นกระแสของโลกนะครับอย่างเราก็เพิ่งเจอภัยพิบัติกันไปหลายส่วนของโลกรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับซึ่งก็เป็นข้อพิสูจน์ประการหนึ่งว่าการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศมีจริงนะครับและเราทุกคนคงจะต้องร่วมกันกระทำอะไรบางอย่างนะครับในฐานะของสมาคมพลังงานลมประเทศไทยนะครับกับเครือข่ายพันธมิตรเราเล็งเห็นและก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาโครงการพลังงานลมถึงแม้ว่าการสัมมนาครั้งนี้เราจะพูดว่าเป็นการสัมมนาท้ายปีนะครับแต่จริงๆมันคือจุดเริ่มต้นหลายประการนะครับนั่นคือที่มาของคำว่า next era นะครับเรากำลังจะอยู่ในจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่ประจวบเหมาะหลายๆเรื่องที่หนึ่งก็คือว่าเรากำลังจะมีการร่างแผน PDP และแผนพลังงานชาติฉบับใหม่นะครับในสภาวะที่เราจำเป็นที่จะต้องวิ่งให้ทันกับการแข่งขันนะครับหนึ่งก็คือเพิ่มการแข่งขันให้กับประเทศเรานะครับแล้วก็เป็น turning point ในการที่จะกอบกู้สภาวะแวดล้อมเข้ามาด้วยในขณะเดียวกันในอีกด้านหนึ่งนะครับพลังงานลมก็ของเราเองก็ก้าวมาถึงจุดสำคัญนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่ทุกท่านกำลังจะได้รับฟังในช่วงแรกนะครับเทคโนโลยีของพลังงานลมมีความก้าวหน้าอย่างมีนัยสำคัญนะครับซึ่งก็จะทำให้เราสามารถที่จะเป็นเมนหลักนะครับในการที่จะร่วมพัฒนาพลังงานหมุนเวียนของประเทศไทยในอนาคตต่อไปนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่มาร่วมและก็หวังว่าวันนี้ทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์จากการสัมมนาในช่วงเช้านะครับก็จะเป็นในเรื่องของทางเทคนิคนะครับเป็นเรื่องของการอัปเดตในพลังงานลมนะครับส่วนช่วงบ่ายจะเป็นเสวนา2ช่วงนะครับก็คือจะมีผู้รู้จากวงการต่างๆนะครับมีความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีพลังงานลมนะครับอนาคตต่อไปของพลังงานลมและสมาคมจะเป็นเช่นไรแล้วก็ปิดท้ายด้วยพันธมิตรนะครับที่จะมาคุยเรื่องแผนพลังงานชาติเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมขออนุญาตเปิดงานณบัดนี้เลยครับสวัสดีครับค่ะและขอบพระคุณนะคะท่านนายกสมาคมพลังงานลมแห่งประเทศไทยนะคะคุณวัชรพงษ์เข็มแก้วเป็นอย่างสูงค่ะและตอนนี้นะคะเราได้เดินทางนะคะเข้าสู่งานสัมมนาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะแต่ก่อนที่จะเริ่มงานค่ะดิฉันขออนุญาตที่จะแจ้งกำหนดการของงานสัมมนานี้ตลอดเต็มทั้งวันค่ะกับงานของ Next Era of Wind Energy in the Energy Transition Wave ของเรานั่นเองค่ะโดยในช่วงเวลา 9:40 น.นะคะจนถึง 10:20 น.ค่ะเราจะมาพบกับหัวข้อแรกกับวิวัฒนาการกังหันลมสู่อนาคต Wind Turbine Evolution in Next Era ค่ะหลังจากนั้นนะคะในช่วงเวลา 10:20 น.จนถึง 10:40 น.ค่ะเราจะให้ทุกท่านได้ไปพักรับประทานเครื่องดื่มกันนะคะและต่อด้วย 10:40 น.จนถึง 11:20 น.ค่ะพบกับหัวข้อที่2ค่ะกับหัวข้อของ Optimizing Wind and Battery Storage การยกระดับประสิทธิภาพของพลังงานลมและแบตเตอรี่สำรองนั่นเองค่ะ
และต่อด้วยใน 11:20 นาทีนะคะจนถึง 12 นาฬิกาตรงค่ะกับ Case Study Wind Energy and Battery Storage การศึกษาพลังงานลมและแบตเตอรี่สำรองนั่นเองค่ะและเราทุกท่านนะคะจะร่วมกันรับประทานอาหารร่วมกันนะคะในช่วงเวลา 12 นาฬิกาตรงจนถึง 13 นาฬิกาตรงค่ะในช่วงของ Lunch Break นั่นเองและต่อด้วยค่ะ 13 นาฬิกาจนถึง 14 นาฬิกานะคะช่วงของเสวนาช่วงบ่ายภาคแรกนะคะกับ Panel Discussion Next Era of Wind Energy Vision from Industry Leader นั่นเองค่ะกับอนาคตพลังงานลมไทยในมุมมองของผู้นำอุตสาหกรรมค่ะและต่อด้วยนะคะ 14 นาฬิกาตรงค่ะจะร่วมกัน Refreshment Serve นะคะในการรับประทานอาหารในช่วงบ่ายของเรานั่นเองและต่อด้วย 14 นาฬิกา 20 นาทีจนถึง 15 นาฬิกา 20 นาทีค่ะเสวนาภาคที่ 2 ของเราค่ะกับ Panel Discussion แผนพลังงานไทยวิ่งอย่างไรให้ทันโลกนั่นเองค่ะและต่อด้วย 15 นาฬิกา 20 นาทีจนถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีจะเป็นการปิดงานสัมมนาอย่างเป็นทางการและต่อด้วย 15 นาฬิกา 30 นาทีจนถึง 18 นาฬิกาตรงนะคะอยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะที่จะมาร่วมรับประทานอาหารนะคะ Networking ร่วมกันในช่วงเย็นของเราวันนี้นั่นเองค่ะเชื่อว่าวันนี้ทุกท่านคงไม่รีบกลับบ้านแน่นอนนะคะเย็นวันศุกร์ที่กรุงเทพของเราอยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมอยู่กันจนถึงตลอดทั้งวันนี้เลยนะคะเอาละค่ะช่วงเวลานี้เชื่อว่าทุกท่านพร้อมแล้วใช่ไหมคะพร้อมแล้วนะคะกับหัวข้อแรกของเราซึ่งวันนี้ค่ะหัวข้อแรกของเรานะคะกับหัวข้อวิวัฒนาการกังหันลมสู่อนาคต Wind Turbine Evolution in Next Era ค่ะโดยวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติค่ะจากท่านวิทยากรที่มากความสามารถท่านนะคะดำรงตำแหน่ง Director Oversee Wind Turbine R&D Division ค่ะจาก Sunny Renewable Energy Company นั่นเองค่ะถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ please warmly welcome Mr. Wu เฉิงเฟยค่ะOkay, okay, okay. Thank you, thank you. It's a great honor to be here. And today I want to talk about the wind turbine evolution in the next era. So we all feel that the technology really changed our lives, and of course it's also the same case in the wind turbine industry. Today I want to talk about the change in the wind turbine in about 3 aspects, from the wind turbine itself, and also the manufacturing process, and also the maintenance and the operation. Okay. First, let me introduce ourselves. We are part of the Sunny Group, and the Sunny Group is the leading globally heavy machinery manufacturer. We are well known for our best machinery products and service. And we are founded in the 1989 and headquartered in China. So up to now, we have about 40 billion US dollars of the total assets and about 60,000 employees around the world. And we have received many honors, including this. We are ranked in the top 50 in the Belt and Road Initiative. Okay. In order to integrate the world research resources, we have established 5 product centers and 5 testing centers. And we also have 13 factories in China and outside China. And we also have 10 sales offices to provide the best service for our customer.
about the semi-renewable energy, and we are part of the SANI group, and we are founded in 2008. From this picture, we can see we are trying to improve our market share year by year. We are now ranked at the top 5 global onshore OEM. Okay, next. We will continue to invest in the technology innovation to ensure the best customer satisfactory. And we actually are the leading in the Chinese market. You can see that the cost of the wind turbine have been reduced dramatically, and our innovation plays a really important role in this reduction process. We actually lead the industry from the small wind turbine to relatively large wind turbine in recent years. Okay, let's talk about the wind turbine, the advanced wind turbine. Okay. Okay, let's talk about the wind turbine development, and this picture shows our recent development results. We think that the modular design is a paradigm change in the wind turbine development. You can see with our understanding of the market and the profound knowledge of the wind turbine, and also understanding of the technology trends, we actually make a comprehensive product strategy, and based on this strategy, we dive into the very nature of the wind turbine design, and we break down the wind turbine into the basic subsystems and units. And each unit we provide different designs, but all the units, their interface are compatible. So we combine the different units and subsystems. We can make we can offer different configurations of the wind turbines. Okay, next one. Okay, yeah, this one. You see, this shows the comparison between the previous platform design to the current modular design. So how can we achieve this? Actually, we use the latest the technology, including the AI technology, the big data, the deep learning. We can run a series of simulations and design iterations to get the best series design of the components. So in this way, we can put all the required wind turbines into only one platform. So it's quite different with the separate platform. In this way, each of the wind turbine configurations, they share the same architecture and the similar functions and similar features. So because the component design are similar, we can make the best use of our previous knowledge, our know-how of the design, and so the component design and the wind turbine are more reliable. And also, the validation cost of the wind turbine and the components are greatly reduced. And you can see that in this way we can quickly provide different wind turbines to the market. So
So actually the customization by the customer of the wind turbine can be possible in this way. And another benefit of this kind is that we can actually improve or redefine the subsystem or the components over time to improve the performance of the wind turbines itself. So actually, we have launched, our recently launched the series of wind turbines. They can cover from 5 megawatts to 12 megawatts in the same platform with different offers of the blade lengths. Okay. Of course, an indispensable part of the advanced wind turbine is the advanced turbine control. We know that actually the nature of the control is to nature of better control is use more input to generate better output. So with the technology development, more and more data can be better used in the control. For example, we use if it's required, we can use the LiDAR to sense the wind speed and the direction, and then when we can adjust the turbine accordingly to better capture the wind energy and to reduce the load. Another way to reduce the load is to we based on the vibration data and other source of operational data, we combined them together to add the dampings to the tower, then to reduce the tower displacement, then the tower load can be reduced. So the life of the tower, the safety of the wind turbine can be improved. And another way to improve the performance of wind turbine is we can use the generator torque control to add the damping to the dynamics of the drivetrain, and the drivetrain response to the wind condition can be also improved in this way. And for the true mean wind speed and estimation, we all know that the wind speed from the anemometer is actually not accurate enough. So we develop our own algorithms to estimate the true wind speed. In this way, the energy capture can be also optimized. The tower displacement that we talked before, that we can control the tower displacement to reduce our total load of the wind turbine. So all the vibrations can also be reduced. And we also have the wind farm level wake control. We can adjust each of the wind turbine to let them work coordinately to reduce the whole level of the wake influence to generate more powers. And in the typhoon weather, we have our in-house algorithms and strategy to reduce this extreme load case, the load of this extreme load case. And we also have a low noise operation mode for the wind turbine. So in some specific area, maybe the load requirement is quite strict. So we can use this low noise mode to make the wind turbine emits less noise. And we can use all the life cycle
running data of the wind turbine. To okay, go back. We can use all the the full life cycle data to estimate the real level of the load applied on wind turbine. Then we can balance the wind turbine generation, the wind turbine power generation and its life. In this way, the wind turbine life can be extended. Okay, next. Another important aspect of the wind turbine development is the test and the validation. In order to make the wind turbine more reliable, we built in the test and the validation process into the whole development process, from the concept design to the component validation to the prototype test. You can see from the very beginning of the wind turbine development, we use the latest simulation technique to get the best concept of wind turbine. And we also built the world-leading test bench to fully test our drivetrain, the blade, and the pitch and the pitch and yaw bearing, the main bearing. All these important components are tested in-house in our own test bench, and all the prototypes are installed in our own wind farms. We can get all the running data, and all these data are analyzed to improve our future design of the wind turbines. Okay. This is a brief introduction of our latest test bench of a drivetrain. It's actually the biggest in the world. I think until now it's still the biggest in the world. The maximum power is 35 megawatt. The bending moment up to 80 million Newton meters, and the rated torque is 36 million Newton meters. So in this test bench, we can fully test our drivetrain, the life of the drivetrain. We can find the potential potential problem of the drivetrain and fix it before the mass production. Okay. Okay. Then next, I want to talk about the manufacturing process. Okay, this is our blade manufacturing factory. Unlike other OEMs, we have our own blade manufacturing factories, and it actually is a very advanced factory. You can see this factory in Shaoshan in China, Hunan province. It's a lighthouse factory. It's recognized by the World Economic Forum, set as a global benchmark for the smart manufacturing. It used the digital twin technology. We actually built a digital replicant of the factory. And using the IoT data and to enable this real-time quality control. All the data generated during the manufacturing process is automatically uploaded to our own cloud. So based on the data, the statics, we can see that up to 20% reduction in the production defect can be achieved through this system. Below here is a list of our equipment. For example, we have the automated service grinding, the automated bolt tightening. All the torque applied on bolt are also uploaded to the cloud. So if any problem occurs,
it can be quickly traced back to the assembly process. This automatic edge training, and as I said before, we built a replicant of this factory. It can show in real time the human and the machinery, their position, their status, all can be shown in this digital factory. All the performance data can be shown in this system and integrated in our system. Okay, next. So we have total 5 factories built in China. It can produce from 68 meters to 131 meters long blade, and it can produce 3,600 sets 1 year. So it's a lighthouse factory. On the right side is actually a screenshot of the video. You can visit our website for this video. It has a better introduction of our blade factory. Okay, next one. Okay, this is our wind turbine plant. It's also a state-of-the-art factory. You can see we have 5 flexible centers and 2 post-production line. We can produce in this same line from 4 megawatt to the 11 megawatt wind turbine in the same production line, and it can change from one turbine to the other one in only 1 minute. So the efficiency is really improved, and it can rapidly respond to the market requirements and reduce our the delivery time. In this factory, you can see we have the automated warehouse, the bed plate turner, and the automatic lubrication model, the heavy-duty AGV, the yaw test unit is also automatic. The hub test unit, the bolt tightening process, the adaptive logistics, automatic delivery, and also we have an AI-powered visual inspection system. Okay, that's one. Okay, we have up to 13 factories globally, and the annual production capacity is up to 12 gigawatts. And all these factories are actually the digital plant. They call it digital plant because, as I said before, that we built a digital replicant of the factory and to manage and operate the factory through this digital twin system. Okay, next. And we also have our own generator factory. This is also, I think, is different with other OEMs. We can make our own generator. For this factory is also highly automatic and high performance. We can make 3,000 generators 1 year. This is also a screenshot of video. You can visit our website for this video. Okay. Nice. Okay, for the quality management, I want to make a brief introduction about quality management. Thanks to the latest technique, you can see actually we significantly enhance our product reliability from this digital quality management platform. We can enhance the extreme case validation, use our latest tech test bench and in our wind farms. And we have an online issue management. All the quality issues are traced back through this online system. And we also have we call it Sky Eye system.
for this end-to-end traceability of the quality problems. And we have a intelligent inspection of AI-powered. It's a shift from the experience-based to the data-driven system. You know that for previous system, we rely on the experienced engineer to check and to inspect the quality of the component and the wind turbines. But now we have a AI-powered system. It can automatically inspect the assembly process, the manufacturing process of the wind turbine to get the best quality of these products. Okay, next. Okay, the last one is the operation and the maintenance. We have our own system for this operation and maintenance. We call it synergy. It can provide the full lifetime service. It has 4 main features. One is it is totally online and totally digital. We can provide the digital service, and it's an end-to-end service. And also, of course, it's automatically analyzed the wind farm centers and the running data to generate the reports and okay, it can manage the remote control team and the service team, and also the wind turbine, the wind farm. The operation are also managed by this system. It can provide the smart regulation inspection and provide the fault prediction and the troubleshooting, and of course it can monitor and enhance the wind turbine performance. Okay, and this one. So it's some examples. So as I said, the system have 3 main features: the fault prediction, the safety protection, and the performance enhancement. For the fault prediction, thanks to the latest the deep learning techniques, the accuracy of our model prediction is greatly improved. For example, we can build our own models for the pitch, for the yaw system, for the gearbox, for the generator, to make the fault prediction. And we can see that for the recent years, the accuracy of this kind of model will increase at least, I think it's 20%. So it's really useful right now. And we also have our safety protection functions built in this system. For the blade, for the tower, we will combine the running data, the vibration data, the wind condition data to manage our wind turbines accordingly, and keep this critical component like blade and tower safely. And we also have our performance enhancement, like this yaw calibration model. It actually running automatically. It will collect all this data day by day and month by month. Mostly after maybe 6 months to 1 year, we will collect enough data to calibrate the yaw direction automatically. In this way, the power production of the wind turbine can be improved. Normally, it can get maybe 1%, up to 1% of the power generation enhancement. On the right side is an example of the wind farm with our system. You can see it's actually it's a report of
the wind farm operation status and contains some advice of the how should we maintain the wind turbine. So with this system, the operation and the maintenance of the wind turbine is can be smarter and more efficient, and so the cost of this process is reduced. Okay. Okay. Thank you. Thanks for the time, and you can visit our website for more information. Thank you. Thank you so much for your sharings นะคะตอนนี้มีใครมีคำถามไหมคะถ้ามีคำถามก็สามารถสอบถามกันรอบหลังได้เช่นกันนะคะผ่านกันไปแล้วนะคะสำหรับหัวข้อแรกของเราค่ะกับหัวข้อของวิวัฒนาการกังหันลมสู่อนาคต Wind Turbine Evolution in Next Era นั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเชื่อว่าทุกท่านก็ได้เห็นภาพตั้งแต่การเริ่มต้นนะคะของ Wind Turbine ของเรานั่นเองนะคะจนถึงอนาคตเนาะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นพลังงานลมนะคะที่เป็นแหล่งสำคัญมากๆเลยในยุคเศรษฐกิจของเมืองไทยเองด้วยนะคะเอาละค่ะก่อนที่เราจะไปสู่หัวข้อถัดไปนะคะกับหัวข้อที่2ค่ะช่วงเวลานี้อยากให้ทุกท่านนะคะได้ไปพักเบรกค่ะที่จะรับประทานเครื่องดื่มกันบริเวณหน้าห้องแล้วเดี๋ยวเรานะคะจะกลับกันมาเจอกันใหม่ในช่วงเวลา 10:40 นาทีค่ะขอให้ทุกท่าน enjoy กับเบรกนะคะขอเรียนเชิญได้เลยค่ะ
ค
ค
Thank you.
ค
กลับกันเข้ามาแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเครื่องดื่มนะคะชากาแฟ ใครได้ทานแล้วบ้างคะเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะคะได้ทานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมแล้วนะคะทั้งคาเฟอีนเนาะเต็มทั้งร่างกายเลยนะคะแสดงว่าวันนี้เราจะไม่หลับกันนะคะ เราจะจดจ่ออยู่กับเสวนาของเราตลอดเต็มทั้งวันอย่างแน่นอน เพราะว่าแต่ละหัวข้อโอ้โหดิฉันบอกได้เลย หัวข้อวันนี้นะคะแต่ละหัวข้อนะเราจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง แล้วก็เคสจริงอีกด้วยนะคะรวมถึงในช่วงเวลานี้ค่ะ เราเดินทางมาถึงหัวข้อที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับท่านใดนะที่ยังไม่ได้มีที่นั่งด้านหน้าตอนนี้ยังมีที่นั่งสามารถที่จะจับจองที่นั่งกันได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาสู่หัวข้อที่ 2 ของเราค่ะ กับหัวข้อของ optimizing wind and battery storage การยกระดับประสิทธิภาพของพลังงานลมและแบตเตอรี่สำรองค่ะ โดยในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติค่ะจากวิทยากรถึง 2 ท่านด้วยกัน ที่เรียกได้ว่ามีความสามารถและมีประสบการณ์นะคะโดยตรงเลยกับพลังงานลมและแบตเตอรี่สำรองนั่นเองค่ะ โดยท่านแรกนะคะท่านเป็น Project Engineer จาก UL Solution Thailand ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณทศพลเสือทิมค่ะ และท่านที่2นะคะมิสเตอร์เฟิร์บยาน Engineering Manager จาก UL Solution และถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว please give them an applause for our speaker Good morning. Thank you very much for being that numerous in that event. It's a great honor for me to be here today with you. It is actually my first time joining the Thai Wind Energy Association event, so that is really a great honor for me to be here and to present you a quick techno-economic analysis of wind farm and battery energy storage system in Thailand that we have conducted, and to present you the findings that we have drafted from this assessment. Maybe just a short word on us first before I give the floor to my colleague Kun Totsapon. So I am myself Jan, and speaking today with my colleague Kun Totsapon, who has been joining UL in 2023, while I joined UL earlier this year in August. Maybe a small word. I'm sorry. A small word on our company. So as you may know, UL Solution is a American-based company with 130 years of history. Our company started in Chicago, Illinois. Our core business is actually testing and inspection and certification. I think the wind turbine OEMs present here today are aware of that, because we also issue type certificates for some of the wind turbine models on the market. But since the last 35 years, we have started using our knowledge to provide consulting services, which include consultancy for wind projects, for solar projects, but also for battery energy storage system projects. And the reason why we are here today, and the reason why we want to talk about battery energy storage system today, is that in the current context of Thailand and the context of implementing
implementing data centers, is more especially in the coming years. We think that coupling this with renewable energies, energy plants, must come with battery energy storage system somehow, and this is why we are getting interested into looking into basically what are the techno-economic what are the techno-economics of this? What are the techno-economics of mixing wind and battery energy storage system, solar and battery energy storage system, combining both? What is the LCOE we can get, and what findings we can draft from this? So, for the technical part now, I will leave the floor to my colleague who will present our findings and what we would like to open to discussion for you today regarding battery energy storage system. Thank you very much. Thank you for the transition. ทีนี้ขออนุญาต present เป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับก็อย่างที่ยานพูดเมื่อกี้ก็คือท็อปิกของเราวันนี้เป็น techno-economic analysis ของระบบ hybrid system นะครับก็คือจะเป็นการเปรียบเทียบถ้าเรา add ตัว battery storage นะครับเข้าไปในระบบโซล่าแล้วก็ระบบวินแล้วมันจะส่งผลกับค่า LCOE ยังไงหรือว่ามันจะเซิร์ฟโหลดได้มากขึ้นเท่าไหร่ครับแล้วก็เราต้องติดแบตขนาดเท่าไหร่ถึงจะสามารถ capture ตัวexcess energy หรือพลังงานส่วนเกินเนี่ยได้ทั้งหมดครับก็อย่างที่เห็นบนสกรีนครับก็คือ to serve non-interruptible load of 50 megawatt ก็คือเป็นรันแบบ extreme case เลยก็คือรันให้พยายามให้ระบบเซิร์ฟโหลดขนาด50เมกะวัตต์ตลอด24ชั่วโมงแล้วก็7วันครับก็ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของแบบว่าหลายๆ perspective ของการ integrate ตัว battery storage system เข้าไปกับตัว wind farm ครับจริงๆมันจะไม่ได้มีแค่ service ของเรื่อง firm capacity อย่างเดียวครับสุดท้ายก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ wind มากแต่ว่าก็จะให้เห็นภาพปัจจุบันของสถานะของแบตเตอรี่ในประเทศไทยครับว่าณปัจจุบันเราอยู่จุดไหนของโลกนี้ครับผมโอเคครับก็เริ่มกันเลยก็คือตัว methodology ที่เราใช้ในการ optimize ตัวระบบนี้ขึ้นมาครับก็จะถูกทำผ่านซอฟต์แวร์ของทาง UL เองก็คือชื่อ Homer Pro Simulation หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินมาบ้างครับก็คือซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็คือเป็นซอฟต์แวร์ที่เรา input ตัว load profile เข้าไปแล้วก็ตัว grid price market stream อะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับแต่ในกรณีนี้เนี่ยระบบของเรามันเป็นระบบ off grid ตัว grid ก็เลยจะไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องครับถัดมาก็คือซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยค่อนข้าง flexible ก็คือเราสามารถใช้มันก็จะมีระบบอย่างเช่นโซล่าวินหรือว่าเป็นไฮโดรพาวเวอร์หรือตัวแบตเตอรี่เองก็จะมีลิเธียมไอออนก็ได้หรือว่าจะเป็นแบตอื่นๆอย่างลีดแอซิดหรือว่าจะเป็นพวกแบตที่เป็นระบบไฮโดรก็มีครับหรือว่าเป็นแบตที่เป็น long term storage อย่างพวกไฮโดรเจนซิสเต็มอะไรแบบนี้ก็ซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็สามารถช่วย optimize ระบบได้ครับinput ถัดมาที่จำเป็นต้องใช้สำหรับซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็คือเป็นราคา capex กับ opex ของอุปกรณ์ต่างๆก็อย่างเช่นพวกแผ่นโซล่าหรือตัวเทอร์ไบน์หรือว่าแล้วก็พวกคอนเวอร์เตอร์แบตเตอรี่ PCS อะไรเงี้ยครับก็คือเราใส่อันนี้เข้าไปทีนี้ซอฟต์แวร์มันจะทำการ optimize หาขนาดของระบบที่เหมาะสมที่สุดในการเสิร์ฟโหลดที่เราinput เข้าไปในตอนแรกหาระบบที่เหมาะสมที่สุดทั้งในด้านเทคนิคอลแล้วก็ในด้านอีโคโนมิกครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตัวซอฟต์แวร์ตัวเนี้ยก็จะมันไม่ได้ให้ออกมาค่าเดียวก็คือเขาจะให้ออกมาหลายซีนาริโอเลยให้เราเอาไปวิเคราะห์ว่า
จุดไหนที่มันพึงพอใจเรามากที่สุดก็คือมันจะโชว์เป็นกราฟโชว์เป็นอะไรเยอะแยะครับอะไรประมาณนี้ทีนี้ result ที่ออกมาเนี่ยก็จะตัวซอฟต์แวร์ก็จะ analyze ให้ทั้งเรื่อง financial ว่า total capex เนี่ยเท่าไหร่แล้วก็ opex เท่าไหร่ครับแล้วก็อย่างที่บอกไปเบื้องต้นก็คือขนาดของระบบว่าถ้าจะเสิร์ฟโหลดขนาด50เมกะวัตต์เนี่ยเราต้องติดโซล่าเท่าไหร่เราต้องติดแบตเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับสุดท้ายก็เป็นก่อนสุดท้ายก็เป็นตัว performance behavior ก็คือตัวโซล่าเนี่ยมันทำงานอาจจะช่วงกลางวันหรืออย่างวินที่เวลาทำงานเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบ fluctuate ครับขึ้นลงขึ้นลงอะไรแบบนี้แล้วแบตเราจะชาร์จตอนไหนแล้วก็ discharge ตอนไหนครับอันนี้ก็คือจะดูเป็นกราฟออกมาได้แล้วก็จริงๆก็มีเรื่องของ emission ด้วยว่าสมมุติว่าระบบเรามี diesel generator หรือว่าระบบเราซื้อไฟจากกริดเนี่ยถ้าเรา add ตัว renewable power เข้าไปเนี่ยมันลด emission ลงมาได้เท่าไหร่ครับแล้วก็สามารถ generate report ออกมาได้ก็ custom ได้ประมาณหนึ่งครับผมทีนี้มาพูดถึงเรื่องของระบบเรากันละกันนะครับก็คือระบบของเราเนี่ยอย่างที่บอกไปตอนแรกเลยก็คือจะพยายาม optimize ขนาดแบตเตอรี่เพื่อจะวิเคราะห์ว่าเราต้องการแบตเตอรี่ขนาดเท่าไหร่ที่จะเก็บตัว excess energy ได้หมดจากซึ่งจะเปรียบเทียบระหว่างวินกับโซล่าครับผมSite location เนี่ยเราเลือกเป็นที่ทางภาคอีสานของประเทศไทยเพราะว่าแถบนั้นนี่ก็คือวินฟาร์มค่อนข้างเยอะแล้วก็ตัวโซลาร์ฟาร์มก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับตัวเทคโนโลยีsystem size ก็คือเราเพื่อให้มันเปรียบเทียบกันได้ครับก็เลยจะฟิกซ์ขนาดของระบบวินที่150เมกะวัตต์แล้วก็ระบบโซลาร์เท่ากันที่150เมกะวัตต์แต่ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยเราจะเปรียบเทียบแบบเป็นเรนจ์ครับค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆอาจจะเริ่มตั้งแต่100เมกะวัตต์200เมกะวัตต์300เมกะวัตต์แล้วมาดูว่าค่า COE มันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่แล้วก็มันเสิร์ฟโหลดได้มากขึ้นเท่าไหร่ครับตัวเทคโนโลยีก็คือเทอร์ไบน์ก็คือ assume ว่าเป็นของ Envision ขนาด5เมกะวัตต์ครับก็คือ input เราก็ใส่ power curve ของตัวเทอร์ไบน์เข้าไปส่วนของระบบโซล่าเนี่ยก็input จะเป็นของ JA Solar 720 วัตต์พีก็คือตัวใหม่สุดเลย inverter เป็น Sungrow Central Inverter ครับในส่วนของ base เนี่ยเป็น REPT ขนาด5เมกะวัตต์อาวเป็นระบบ4ชั่วโมงก็คือ PCS จะมีขนาด 1.25 เมกะวัตต์เสิร์ฟจ่ายไฟ4ชั่วโมง total output ก็คือ5เมกะวัตต์อาวครับทีนี้ตัว loss ที่ใส่เข้าไปก็ตามเทคโนโลยีเลยครับตัว WinMap ที่เราใช้ในการวิเคราะห์เนี่ยก็คือของเราก็ export ออกมาจากซอฟต์แวร์ของเราชื่อว่า Win Navigator เหมือนกันแต่ทีนี้ในระบบ Solar เนี่ยตัว Solar Resource เนี่ยเรา export มาจากตัว SolarGIS แล้วก็เอาไปวิเคราะห์ใน PVSys ก่อนแล้วทีนี้เราเอา output จาก PVSys เนี่ย import เข้ามาที่ Homer ครับตัวแบตเตอรี่ก็ไม่มีเพราะเราใช้ Homer ในการ optimize อยู่แล้วอันนี้ก็คือจริงๆราคามันผิดนิดนึงนะครับพอดีสไลด์ไม่ได้อัปเดตวินจริงๆประมาณ35 บาทต่อวัตต์โซล่าจริงๆมันจะประมาณ18 บาทแล้วก็เบสเนี่ยก็ประมาณ7 บาทต่อวัตต์อาวอันนี้คือ assume มาจากตัว Wood Mac Report นะครับก็จะตกประมาณ220 US ต่อกิโลวัตต์อาวครับแล้วจริงๆ OPEX นี้มันค่อนข้างแพงไปหน่อยอย่างผมแก้ไปแล้วครับผมทีนี้อันนี้คือ result ที่เราได้ออกมาครับตัวเส้นนะครับเส้นข้างบนอันนี้ก็คือเป็นค่า LCOE ของ Win integrate เข้ากับแบตเตอรี่ตัวเส้นสีแดงข้างล่างเนี่ยเป็นค่า LCOE ของ Solar กับ Base ครับทีนี้ก็จาก result ที่เห็นเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่า LCOE ของ Win เนี่ยมันแพงกว่า Solar ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติในประเทศไทยอยู่แล้วแต่ว่าถ้าอย่างไปเทียบกับระบบในยุโรปหรืออะไรเงี้ยครับค่ามันจะ
ค่อนข้างผันผวนมากกว่านี้คือบางช่วงโซล่ามันก็จะแพงกว่าวินเหมือนกันมันขึ้นอยู่กับตัว natural resource ที่ของแต่ละภูมิภาคประมาณนี้ครับก็ถัดมาก็คือเรื่องของตัวแผนภูมิแท่งเนี่ยก็เป็นตัวแสดงให้เห็นถึงโหลดเซิร์ฟก็โฟกัสที่แกน y ทางขวาแล้วกันครับตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือเปอร์เซ็นต์โหลดเซิร์ฟก็ค่อนข้างชัดเจนว่าแล้วก็แกน x ข้างล่างเนี่ยก็คือแบตเตอรี่ capacity ที่ขนาดต่างๆที่เราทดลองแอดเข้าไปในระบบครับก็เริ่มจากไม่มีแบตเลยแล้วก็เริ่มจาก50เมกะวัตต์อาว100เมกะวัตต์อาวไปจนถึงประมาณ1.05 กิกะวัตต์อาวครับผมก็ค่อนข้างชัดเจนครับว่าถ้าเราไม่มีตัวแบตเตอรี่เลยเนี่ยวินเซิร์ฟโหลดได้เยอะกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามันสามารถทำงานได้ทั้งช่วงกลางวันแล้วก็กลางคืนในขณะที่โซล่ามันทำงานได้แค่ช่วงกลางวันอย่างเดียวทีนี้พอเราเริ่มติดแบตเตอรี่เข้าไปเรื่อยๆเนี่ยครับแน่นอนว่าโหลดเซิร์ฟมันก็ต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้วเพราะว่ามันจะมีบางช่วงที่สมมุติว่าอย่างวินมันผลิตพลังงานได้เกิน50เมกะวัตต์เนี่ยตัวนี้ก็จะถูกเอาไปชาร์จไว้ในแบตเตอรี่แล้วก็ในช่วงที่พลังงานอย่างเช่นลมมันอ่อนเนี่ยครับก็คือมันก็จะ discharge ออกมาจากแบตอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นโหลดเซิร์ฟมันก็จะถูก improve ขึ้นมาก็แต่ทีนี้มันก็จะมี limitation อยู่ก็อยากให้โฟกัสเริ่มจากโซล่าก่อนละกันครับจากแผนภูมิแท่งสีเหลืองก็จะเห็นว่าตั้งแต่เราติดแบตไปเรื่อยๆจนถึงประมาณ750เมกะวัตต์อาวเนี่ยครับแล้ว850 1,000 1,050เนี่ยคือตัวโหลดเซิร์ฟเนี่ยมันไม่เพิ่มขึ้นแล้วมันจะค่อนข้างคงที่ก็เหตุผลก็คือตัว surplus energy หรือพลังงานส่วนเกินที่มันผลิตออกมาจากโซล่าเนี่ยมันหมดแล้วครับมันถึงจุดลิมิตของมันแล้วในขณะที่วินก็คือก่อนไปวินก็คือมันจะเห็นว่ามันค่อนข้างโซล่าเนี่ยมันค่อนข้างจะต่างกันมากนะครับเพราะว่าแบบตัวเนเจอร์ของระบบเนี่ยมันโซล่ามันผลิตไฟได้แค่ช่วงกลางวันแล้วก็กลางคืนมันผลิตไม่ได้อยู่แล้วมันก็จะจ่ายไฟออกจากแบตอย่างเดียวเลยอะไรอย่างนี้แบบตัวโหลดเซิร์ฟความแตกต่างของโหลดเซิร์ฟมันก็เลยจะต่างกันค่อนข้างมากในขณะที่ของวินเนี่ยจากแผนภูมิแท่งสีเขียวนะครับก็คือมันเพิ่มขึ้นแค่ประมาณ 30% นิดเองเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือธรรมชาติของระบบวินฟาร์มก็คือมันผลิตไฟได้ทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้วก็ทีนี้มันไม่ได้พิจารณาเป็นอาจจะรายเดือนหรือรายสัปดาห์มันเป็นlong duration นะครับก็คือมันจะมีฤดูที่เป็น low wind high wind อะไรต่างๆซึ่งถ้าเราติดแบตเตอรี่เข้าไปเนี่ยresult มันก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากขนาดนั้นแล้วก็ผมจริงๆตรงเนี้ยจากกราฟสีเขียวแท่งสุดท้ายเนี่ยมันก็ capture excess energy ได้ไม่หมดด้วยเต็มที่แล้วก็คือมัน improve ขึ้นมาจากประมาณ40เมกะวัตต์ไปถ้าติดแบตเข้าไปประมาณ1กิกะวัตต์นะครับมันจะเสิร์ฟโหลดได้เพิ่มประมาณ7เมกะวัตต์เท่านั้นเองก็เพราะว่าแบบว่าวินแมปอะครับแบบมัน vary สูงมากแบตเตอรี่มันจะมีส่วนช่วยแค่ปรับให้มัน stable มากขึ้นกับตัวพลังงานที่ inject เข้าไปที่กริดครับผมก็ทีนี้เรื่อง finding ก็อย่างที่พูดไปครับก็คือถ้าพูดเป็นตัวเลขออกมาเนี่ยค่า LCOE ของระบบ Wind Base เนี่ยจะแพงกว่า Solar Base อยู่ประมาณ 12%ครับแต่ว่าสามารถจ่ายพลังงานเข้าไปได้มากกว่าระบบโซล่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 13.5% ครับผมทีนี้ช่องที่2ที่บอกว่าการ oversize ขนาดแบตเตอรี่เนี่ยบางทีมันไม่คุ้มทุนเพราะว่าอย่างเช่นสมมุติว่าเราไม่ได้มาวิเคราะห์การติดแบตเตอรี่ก่อนเลยนะครับก็จะเห็นว่าสมมุติเราติดดูของวินจะชัดเจนกว่าว่าเราติดที่750 850 1,000 1,050เนี่ยค่าโหลดเซิร์ฟเนี่ยมันแทบจะไม่ได้ improve ขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญเลยเพราะฉะนั้นแบ
แบบว่าการพิจารณาเลือกขนาดแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างมีความจำเป็นกับระบบไฮบริดซิสเต็มพอสมควรครับผมเพราะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือจะเห็นว่าเพื่อที่จะเสิร์ฟโหลดแค่50เมกะวัตต์เนี่ยเราติดขนาดแบบโซล่าหรือวินรีซอสเข้าไปตั้ง150เมกะวัตต์แล้วเรายังต้องการแบตเตอรี่ตั้งอีก1กิกะวัตต์ซึ่งมันใหญ่มากในความเป็นจริงเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแบบว่าติดแบบเต็ม full capacity แบบนี้เพื่อที่จะแบบ capture ตัว excess energy ให้ได้ทั้งหมดเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยการติดเบสเข้าไปในระบบนะครับมันจะมีเซอร์วิสมากมายเลยที่เบสสามารถทำได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาติด capacity เยอะขนาดนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับก็อย่างของโฟกัสไปที่ของวินเลยก็จะเป็นเรื่องของ frequency response หรือว่า frequency regulation ก็คือเป็นการปรับความถี่ให้มัน stable มากขึ้นครับเพราะว่าระบบวินความถี่ในระบบหรือตัว voltage ในระบบเนี่ยค่อนข้างแกว่งค่อนข้างมากอยู่แล้วถัดมาเป็นเรื่อง ramping ก็คือโดยธรรมชาติแล้วระบบวินความผันผวนของพลังงานมันค่อนข้างสูงอย่างเช่นช่วงที่เกิดวินกัสหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็คือพลังงานมันอาจจะพุ่งขึ้นสูงมากในช่วงเวลาสั้นๆซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นปัญหากับgrid stabilization พอสมควรเพราะฉะนั้นการติดเบสเข้าไปประมาณหนึ่งเนี่ยมันจะช่วยลดแกลบตรงนี้ลงมาได้แล้วก็มันจะลดภาระของอย่างเช่นมันโดยปกติแล้วมันก็ต้องพิชเบลดหนีลมแรงอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็จะลด mechanical stress ลงไปได้พอสมควรครับสุดท้ายก็อันนี้ในไทยน่าจะยังไม่มีก็คือเป็นเรื่องของ energy arbitrage ก็คือเรา เราเก็บเราช่วงที่ค่าไฟมันถูกเนี่ยครับเราแทนที่เราจะขายไฟเข้าไปที่กริดโดยตรงก็คือเราชาร์จเข้าไปเก็บไปที่แบตเตอรี่ก่อนแล้วในช่วงที่ค่าไฟมันแพงเนี่ยเราค่อยปล่อยไฟฟ้าขายให้กริดไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในไทยเข้าใจว่าตอนนี้ยังไม่มีตรงนี้ครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือตัวแบตเตอรี่เนี่ยครับถ้าเรา estimate ขนาดของมันอย่างเหมาะสมนะครับก็คือมันจะช่วยในการทำให้ intermittency ของ renewable power ซึ่งมันเป็นจุดบอดมาตลอดเนี่ยมันลดลงได้พอสมควรแล้วก็ช่วยเพิ่มแบบความมั่นคงทางกริดด้วยแล้วก็อาจจะลดอะไรหลายๆอย่างของตัวระบบ renewable อย่างเช่นเรื่อง curtailment สำหรับโปรเจกต์ในต่างประเทศด้วยว่าแทนที่เราโดน cap curtail แล้วเราผลิตทิ้งไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ชาร์จลงแบตไว้ได้ก่อนครับแล้วเราก็ค่อยมา discharge ออกจริงๆระบบพวกนี้จริงๆมันทำออโต้ได้นะครับก็คือมันเซตผ่าน EMS ของแบตเตอรี่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นครับครับจริงๆก็ result ที่จะพูดก็มีประมาณนี้ครับก็ทีนี้อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าการที่จะ capture excess energy ของทั้งโซลาร์แล้วก็วินเนี่ยครับมันต้องการขนาดแบตเตอรี่ค่อนข้างใหญ่มากเลยก็คือ1กิกะวัตต์นี่คือก็ตกจริงๆมันตกเมกะวัตต์ละ5เมกะวัตต์มันก็ประมาณ23ล้านบาทนะครับก็แบบ1กิกะวัตต์ก็เป็นการลงทุนที่ค่อนข้างมหาศาลเลยส่วนมากเขาจะไม่ค่อยทำกันก็คือแต่ว่าเขาจะมาพิจารณาจากเซอร์วิสตรงนี้แทนก็คืออันแรกที่พูดไปก็คือเป็น ramp rate control ก็คือตัวแบตเตอรี่เราวิเคราะห์จากตัว grid requirement ว่าค่าความผันผวนของพลังงานในปกติมันจะถูกกำหนดไว้เป็นเปอร์เซ็นต์อาจจะ10%อะไรแบบนี้ทีนี้ถ้าพลังงานเรามันพุ่งเกิน 10%เนี่ยมันมีปัญหาแน่นอนก็คืออย่างของวินก็ต้อง pitch blade หนีลมซึ่งมันก็cause แบบ mechanical stress O&M อะไรอย่างนี้มันก็ส่งผลกับระบบค่อนข้างพอสมควรทีนี้ถ้าเราติดแบตเตอรี่ไปเนี่ยในช่วงที่ค่าวินมัน inject พลังงานเข้ากริดแบบเร็วมากเนี่ยครับเราเซตได้ว่าให้แบตเตอรี่เนี่ยมันชาร์จพลังงานส่วนเกินตรงนั้นออกมา
ก็คือมันจะปรับให้มันเรียบขึ้นนะครับตรงนี้แต่ว่าที่เขาจะทำเซอร์วิสที่เขาจะทำควบคู่กันไปด้วยก็เป็นเรื่องของ voltage regulation หรือ frequency regulation คือระบบนี้ครับมันต้องการการตอบสนองที่รวดเร็วเหมือนกันเลยก็คือในระดับนาทีหรือในระดับวินาทีตัว frequency regulation เนี่ยอย่างเช่นว่าถ้าค่าความถี่มันพุ่งเกินในประเทศไทยก็เป็น50 เฮิร์ตซ์ถ้ามันพุ่งเกิน50 เฮิร์ตซ์เนี่ยแบตเตอรี่ก็ต้องชาร์จพลังงานออกมาจากระบบเพื่อที่จะปรับความถี่ให้มันกลับมาปกติหรือว่าช่วงที่ความถี่มัน drop ต่ำกว่า50 เฮิร์ตซ์เนี่ยก็แบตเตอรี่ก็จะ discharge ออกจากระบบเพื่อที่จะปรับความถี่ให้มันกลับขึ้นมาเป็น50 เฮิร์ตซ์ครับทีนี้ในส่วนของวินเนี่ยมันก็จะมีอีก perspective หนึ่งที่เขาพิจารณากันก็คือในระบบในปกติเราจะติดSVG หรือ static var generator เนี่ยเพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องความผันผวนของตัวค่าแรงดันไฟฟ้าแต่ว่าถ้าเราติดเบสเข้าไปเนี่ยตัวอินเวอร์เตอร์ของเบสหรือ PCS เนี่ยมันสามารถทำหน้าที่ตรงนี้แทนได้เหมือนกันครับก็คือมันจะจ่ายค่าวาเข้าไปในระบบเพื่อช่วย improve ตรงนี้ก็อย่างเช่นอย่างทางผมก็คือเคยเห็นโปรเจกต์ในจีนที่เขาติดเบสติดระบบแบตเตอรี่เนี่ยเข้าไปประมาณหนึ่งคือโปรเจกต์นั้นก็คือวิน200 เมกะวัตต์ก็คือเขาติดเบสเนี่ยเข้าไป50 เมกะวัตต์อาวแล้วก็ตัว static var generator เนี่ยเขาก็สามารถลดขนาดลงมาได้ประมาณหนึ่งก็เซฟคอสไปได้แล้วก็เราก็ใช้พลังงานจากแบตแบบขายไฟคืนอะไรคืนได้ด้วยครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือตัว RAM rate control กับ frequency regulation เนี่ยมันค่อนข้างต้องการการตอบสนองที่ค่อนข้างรวดเร็วจากแบตเตอรี่ก็คือตัวค่า C rate ตรงนี้ครับมันจะพุ่งขึ้นไปถึง 2C ถึง 4C ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าแบบเทคนิคไปไหมแต่ว่าครับก็คือมันเร็วมากซึ่งผลที่ตามมาก็คือมันเกิดความร้อนในระบบค่อนข้างสูงครับโดยธรรมชาติแล้วแบบตัวแบตเตอรี่ทั่วๆไปเนี่ยตัว C rate จะอยู่ที่ประมาณ0เขาก็ติดกัน 0.5C หรือว่า 0.25C เท่านั้นเองซึ่งการลดตัว C rate ลงมาเนี่ยเราก็ต้องขยายขนาดแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นไปอีกแต่ผลพลอยได้ที่เราได้รับก็คือเราสามารถพอเรามี capacity มากขึ้นใช่ไหมครับเราก็สามารถใช้มันทำ arbitrage service ก็ได้อย่างเช่นช่วงที่ไฟมันถูกแบบ4 ชั่วโมงเลยก็ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ไปแล้วก็ช่วงที่ค่าไฟแพงอาจจะ4 ชั่วโมงแล้วก็ discharge ออกก็ทำกำไรได้จากตรงนั้นเหมือนกันหรือว่าช่วง curtailment อย่างที่เวียดนามก็คือจะโดน curtailment กันเยอะมากเลยอะไรแบบนี้ก็จะโดนทีหนึ่ง4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับการลด C rate ลงมาตรงนี้แล้วก็ขยายขนาดแบตเนี่ยมันก็เลยจะทำให้เราสามารถ cover ตัว service ที่โชว์อยู่บนจอได้ทั้งหมดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง customize ระบบข้างในอีกพอสมควรประมาณนี้ครับทีนี้ก็เดี๋ยวมาพูดเรื่องไหนๆ mention เรื่องแบตเตอรี่แล้วเข้าใจว่ามันค่อนข้างใหม่สำหรับใน region นี้แล้วก็จริงๆผมโดนถามมาบ่อยมากเลยเกี่ยวกับเรื่องว่า standard ที่เวลาติดแบตเตอรี่เข้าไปใน standard ที่เราต้องพิจารณาเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ที่จำเป็นจริงๆเนี่ยมี standard อะไรบ้างก็มาเริ่มกันทีละหัวข้อก็ได้ครับก็อย่างอันแรกก็เป็นเรื่องของ interconnection ที่โชว์บนสกรีนนี้ก็คือจะเป็น international standard นะครับเดี๋ยวเจาะแต่ละประเทศเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อไป อันแรกก็คือเป็นตัว interconnection standard ก็จะ refer อยู่สองตัวหลักๆครับที่ใช้กันทั่วโลกเลยก็คือ IEEE 1547 กับ UL 1741จะมี .sb ด้วยก็ได้ครับถัดมาทีนี้มาเจาะในตัวแบตเตอรี่คอนเทนเนอร์แล้วกันครับก็คือตัวมันจะแบ่งออกมาเป็น3เลเวลที่1ก็คือในวงกลมอันนั้นก็คือเซลล์ระดับเซลล์ก็คือเป็นระดับเล็กๆแล้วก็ถัดมาก็คือเป็นระดับแบตเตอรี่แลกก็คือจะแบบว่าแล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นระดับinstallation ก็คือจะพิจารณาทั้งคอนเทนเนอร์เลยครับก็ในส่วนของเซลล์
กับแบตเตอรี่นะครับตัวเล็กๆเนี่ยสแตนดาร์ดที่เราต้องขอจากซัพพลายเออร์ตลอดเลยที่จำเป็นจริงๆก็จะเป็น UL 1973กับ UL 9540A ที่เกี่ยวกับเรื่อง thermal runaway ซึ่งหมายความว่าก็คือถ้าแบตเตอรี่มันเกิดไฟไหม้เนี่ยมันจะต้องไม่ลุกลามไปที่แบตเตอรี่อื่นๆแบตเตอรี่เซลล์ข้างเคียงหรือว่าไม่ลุกลามไปที่คอนเทนเนอร์ก็อันนี้ก็คือทางเราก็เทสแบตเตอรี่มาค่อนข้างเยอะอยู่ทีนี้มันจะมีอีกตัวที่ไม่ได้อยู่บนสกรีนก็คือเป็น IEC 62619แต่อันนี้จะ specific กับเฉพาะลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ถ้าเป็นแบตชนิดอื่นอย่างเช่นอย่างผมเคยเห็น Product ที่เป็น Semi Solid State Battery อะไรอย่างนี้อยู่ก็ตัว IEC 62619เนี่ยมันจะไม่ได้ cover ตรงนี้ซึ่งโดยปกติทาง Lab Test เนี่ยเขาต้อง deviate ออกมาเพื่อปรับให้มันเหมาะกับแต่ละอันนะครับแต่อันนี้ค่อนข้างสำคัญตัว 9540A ครับแบบเป็นค่อนข้างจะแบบบังคับเลยว่าต้องมีครับผมถัดมาในระดับ Rack System ก็จะมี2ตัวครับก็คือ9540จริงๆมันก็คือ 9540A ครับแต่ว่าเราจากเทสเซลล์แล้วเรามาเทสระดับ Rack ว่าถ้าไฟมันไหม้ทั้ง Rack เนี่ยมันจะต้องไม่ลุกลามไปที่ Rack อื่นๆแล้วก็ตัว 62993-5-2 ก็จะเทสในมุมอื่นๆอย่างเช่น drop test หรือว่าความชื้นหรือว่าdischarge ในแบบ discharge รุนแรงอะไรพวกนี้ครับทีนี้ที่สำคัญมากที่ปกติผมโดนถามจาก lenders บ่อยมากเลยก็คือเรื่อง fire protection system ของแบตเตอรี่นะครับก็จริงๆ standard ที่ค่อนข้างจำเป็นเลยก็คือ NFPA 855ก็จะเป็นข้อกำหนดโดยเฉพาะเลยสำหรับเรื่อง fire safety ก็คือเราต้องพิจารณาว่าในตัวคอนเทนเนอร์เนี่ยมันมีการติดตั้งอุปกรณ์ตาม NFPA 855ไหมแล้วก็บางประเทศเนี่ยจะขอให้ refer ไปถึง IFC ด้วยว่ามัน comply กับกฎหมายของ IFC หรือเปล่าอย่างเงี้ยครับทีนี้ NFPA ย่อยๆตรงเนี้ยจริงๆมันจะถูก cover โดย855หมดอยู่แล้วก็ถ้าพิจารณาจะติดตั้งแบตเตอรี่ก็ดู NFPA 855เป็นหลักก็ได้ครับถัดมาตัว power conversion system เนี่ยค่อนข้าง general เพราะว่า inverter หรือว่าตัวอุปกรณ์ที่แปลงไฟจาก DC เป็น AC เนี่ยก็จะ refer กับ1741เป็นปกติอยู่แล้วก็นี้มันก็มา apply กับตัวแบตเตอรี่ด้วยทีนี้มันก็จะมีตัวที่ specific อีกอันหนึ่งก็คือ BMS หรือก็คือ battery management system ก็จะอิงจากเนี่ยครับตามที่ขึ้นเลยก็คือ IEC 61508 กับ IEEE 2686 ครับก็คืออันนี้ก็คือเอาไว้ control ตอน charge discharge ของแบตเตอรี่ตรงนี้ก็จะมาวิเคราะห์นู่นนี่นั่นแต่ว่ากลับมาที่ 1741 นิดนึงว่าอย่างที่ผมบอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยบางทีถ้าเราไป apply กับ service ที่มันต้อง respond เร็วๆอย่างเช่น frequency response หรือ RAM rate control เนี่ยเราค่อนข้างต้องโฟกัสนิดนึงว่าผลเทสออกมาเนี่ยมัน respond ได้ขนาดไหนระดับมิลลิเซคันหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้ครับก็สุดท้ายก็จะเป็น overall installation เลยอันนี้ก็คือจะดูทั้งระบบเลยอาจจะไม่ใช่คอนเทนเนอร์เดียวด้วยเพราะว่ามันจะมีข้อกำหนดอยู่ว่าอย่างเช่นคุณติดแบตเตอรี่ฟาร์ม9คอนเทนเนอร์เนี่ยรอบๆนั้นต้องมีถนนเผื่อให้รถดับเพลิงเข้าถึงได้ระยะเลี้ยวอะไรต่างๆแล้วก็มีพวกหัวไฮแดรนต์อะไรอย่างนี้ต้องอยู่ในบริเวณไหนของบริเวณไหนแล้วก็ครับจริงๆมันก็จะตาม NFPA 855 กับ IFC standard นะครับเรื่องพวกนี้แต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นเทสสุดท้ายของ UL 9540เลยก็คือ System Level ถ้าในกรณีที่แบตคอนเทนเนอร์มันเกิดไฟไหม้เนี่ยมันจะต้องไม่ลุกลามออกมาจากคอนเทนเนอร์แล้วก็ตัวระบบไฟextinguish system ที่อยู่ในแบตเตอรี่เนี่ยมันจะต้องจัดการได้ทั้งหมดครับก็ปัจจุบันก็ยังเห็นข่าวอยู่ว่าไฟมันก็พุ่งออกมาอะไรแบบนี้ซึ่งเรื่องพวกนี้ก็ต้องระวังอยู่ดีแต่ว่า
จากแบบการวิเคราะห์หา root cause analysis ของเรื่องพวกนี้จริงๆมันส่วนใหญ่มันจะเกิดจากแบบการติดตั้งที่ไม่เป็นไปตามแมนนวลมากกว่าแต่ว่าผลเทสเนี่ยส่วนใหญ่มันจะผ่านเกือบทั้งหมดอยู่แล้วครับจากแบตเตอรี่จากซัพพลายเออร์เจ้าดังๆอย่างแบบ Sungrow haiWEA Envision Tesla BYD CATL อะไรพวกนี้ครับแต่ว่าแบบการติดตั้งนี่ก็ต้องใน stage construction ที่ค่อนข้าง strict พอสมควรกับตัวเรื่องของแบตเตอรี่ครับผมทีนี้เรื่องสุดท้ายครับก็คือเรามาดูกันว่าประเทศไทยเราเป็นยังไงบ้างกับเรื่องของแบตเตอรี่อันนี้ก็จะเห็นนะครับว่าหลายๆประเทศที่เป็น developed country เนี่ยอย่างประเทศจีนญี่ปุ่นหรือออสเตรเลียเนี่ยเขา introduce standard ของเขาเนี่ยขึ้นมาเองแบบเกือบทั้งหมดเลยก็คืออย่างเช่นตัวแบตเตอรี่เมื่อกี้ครับนอกจากที่เราดูตัว international standard แล้วบางประเทศเขาก็จะ require ให้ดู standard ของประเทศเขาด้วยอย่างของจีนก็จะมี standard เฉพาะเจาะจงเลยสำหรับประเทศเขาก็คือ GB/T ซึ่งมันถูก deviate ออกมาจากพวก IEC แล้วก็ UL เนี่ยแหละครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราจะไปซื้อ Product จากจีนเนี่ยเราก็ต้องขอตัว UL 9540 อยู่ดียังไงเขาก็ต้องทำ Product เขาให้มัน comply กับ International Standard ทีนี้ในของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็น JIS Standard นะครับคือตัวนี้จริงๆมันจะค่อนข้างจุกจิกกว่าที่อื่นพอสมควรเลยโดยเฉพาะบางทีมันจะมีเรื่องสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะอย่างพวก noise level หรือว่าพวกแบบ vibration อะไรอย่างนี้จะค่อนข้าง strict กว่าประเทศอื่นเขาก็เลยจะมีของเขาเองด้วยทีนี้ออสเตรเลียAustralian Standard เนี่ยก็จริงๆส่วนใหญ่จะ rely กับตัว International Standard เป็นหลักอยู่แล้วแต่ว่าเขาก็จะมีองค์กรของเขาก็คือ Clean Energy Council หรือ CEC เนี่ยเขาก็จะมี Standard ของเขาคล้ายๆกับEIT ของประเทศเราครับทีนี้ในของประเทศไทยณปัจจุบันก็คือเรายังไม่มี Standard อะไรเลยแล้วก็ณปัจจุบันยังไม่ได้มีการรับรองจากองค์กรที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นมอก.หรือว่าพวกElectric Authority อย่าง PEA MEA หรือ EGAT เนี่ยก็ไม่ได้ออกหรือว่า EIT วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ออกมาคอนเฟิร์มแบบชัดๆว่าณปัจจุบันเนี่ยเราควรจะ refer กับ Standard International Standard เนี่ยตัวไหนบ้างตัวอัปเดตล่าสุดของมาตรฐานการติดตั้งเนี่ยมัน cover แค่ในระดับ CNI ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้applicable กับระบบจริงๆสักเท่าไหร่อย่างเช่นแบบเอาคอนเทนเนอร์ติดในอาคารหรือว่าให้ตัวเพดานสูงห่างจากคอนเทนเนอร์ 4-5 เมตรอะไรเงี้ยครับซึ่งมันเป็นไปได้ค่อนข้างยากก็ณปัจจุบันเรามีแค่สำหรับตัว portable device เท่านั้นเองอย่างพวกแบตเตอรี่ที่อยู่ในแท็บเล็ตหรือแล็ปท็อปหรืออะไรอย่างนี้อันนี้คือต้องผ่านมอก.แต่คอนเทนเนอร์ระดับ system level container เนี่ยณปัจจุบันเรายังค่อนข้างมั่วๆอยู่ว่าก็ refer ไปตาม international standard ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันค่อนข้างคลุมเครือตรงนี้แต่ว่าในส่วนของ interconnection ณปัจจุบันก็คล้ายๆกับตัวโซล่าหรือว่าวินนะครับก็คือขออนุญาตจาก PEA MEA หรือว่า EGAT ตาม substation ที่เราไปเอาระบบเราไป connect ด้วยตามปกติถัดมาเรื่อง fire safety ก็ประเทศอื่นเขาก็มี fire safety ของเขาแต่ของเราเนี่ยหลักๆเราจะ refer กับ IFC กับ NFPA อยู่แล้วไม่ใช่แค่เรื่องแบตเตอรี่แต่ว่าอย่างระบบในอาคารหรือว่าตัวโซล่าหรือวินหรืออะไรอย่างนี้ก็จริงๆตรงนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าที่ต้องโฟกัสเลยก็คือเขาควรจะ require ตัว 9540 แบบโดยเฉพาะเลยด้วยเพราะว่ามันเกี่ยวกับตัวแบตเตอรี่คอนเทนเนอร์โดยตรงถัดมาก็เป็นเรื่องของ PCS นะครับ Power Conversion System ของจีนก็จะเป็น GB/T อยู่แล้วซึ่งมันถูก deviate มาจาก IEC standard คือญี่ปุ่นเขาก็มีของเขาเพราะว่าระบบกริดเขามันแยกเป็น50 Hz 60 Hz อะไรแบบนี้ของออสเตรเลียก็จะเป็น AS/NZS ก็ deviate ออกมาจาก UL ของเรานี่ก็คืออย่างที่บอกไปครับเป็น1741ครับก็คือ product ที่จะเอาเข้ามาติดในระบบเนี่ยต้องมี certify จากตัว UL 1741เป็นหลักครับทีนี้ตัวEMC หรือ
เรียกว่า electromagnetic compatibility ก็เป็นเรื่องของแบบอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะต้องไม่ส่งคลื่นหรือส่งสัญญาณรบกวนความถี่ของกริดที่เราเอาไปต่อคือของจีนก็ยังคงเป็น GB/T อยู่แต่ว่า standard หลักๆที่ใช้เนี่ยจะเป็น IEC 61000 อาจจะมีขีด6ขีด1ขีด4ขีด5ขีด2อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ประเทศว่าเขาจะโฟกัสอันไหนเป็นหลักแต่ว่าจริงๆในประเทศไทยเนี่ยมันอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยเขาต้องมอก.จะบังคับให้ refer ถึง IEC 61000 เป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่าตัวแบตเตอรี่อะครับจริงๆควรจะมีการออกมารับรองอย่างเป็นทางการว่ามันจะต้อง comply กับ 61000 ด้วยเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ sensitive แล้วมันส่งผลกระทบกับตัวระบบกริดค่อนข้างเยอะถ้าในอนาคตเรามีขนาดแบตเตอรี่ใหญ่มากๆนะครับมันก็จะมีเรื่อง electric inertia อะไรในกริดอะไรมากมายที่ออสเตรเลียตอนนี้กำลังเผชิญอยู่แล้วก็แก้ปัญหากันอยู่อะไรเงี้ยครับคือตรงนี้จริงๆก็ต้องเตรียมความพร้อมพอสมควรสุดท้ายก็เป็นเรื่อง transportation ครับคือแบตเตอรี่เนี่ยณปัจจุบัน 95% เลยเป็นลิเธียมไอออนซึ่งมันเป็นอิเล็กโทรไลต์ก็คือมันเป็นของเหลวอยู่ในถังอะไรประมาณนี้ถ้าคือมันจะเราไม่สามารถขนส่งได้ถ้าตัวแบตเตอรี่เนี่ยไม่ได้ถูกชาร์จไว้อย่างน้อย 30% อะไรเงี้ยครับเพราะไม่งั้นถ้าแบตมัน 0% แล้วขึ้นรถบรรทุกแล้วส่งเลยเนี่ยไฟไหม้ครับผมก็เพราะฉะนั้นตัว UN 38.3 เนี่ยครับมันจะถูกถ้าจะ import แบตเตอรี่เข้ามาหรือว่าจะมีการขนส่งจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเนี่ยต้องมีการ certify จาก UN ตัว standard UN 38.3 ครับอันนี้ก็ค่อนข้าง strict ก็ตั้งแต่ cell level เลย rack level แล้วก็ container ครับผมก็คือต้องทำแยก3อันนะครับ 38.3 cell level rack level แล้วก็ system level ครับก็นี้ก็จริงๆก็เป็นสไลด์สุดท้ายแล้วมีท่านไหนมีคำถามอะไรไหมครับครับผมขออนุญาตครับครับขอกลับไปสัก3 สไลด์ฮะได้ครับอันนี้ครับตอนนี้เราอยากจะเน้นเรื่องวินนะกับการที่จะเอาวินใส่เข้าไปใน PDP อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ RE ที่เข้าไปเสริมความมั่นคงเพราะว่า RE เนี่ยจะถูกคอมเมนต์ว่าเป็นผู้ทำให้ความมั่นคงลดลงนะครับ renewable จากทั้งวินทั้งโซล่านะครับแล้วแบ่งไป2 เรื่องวินแข่งกับฟอสซิลแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูวินกับโซล่ากันนะครับเอาอันแรกก่อนที่จะพลักอินวินเข้าไปในระบบของประเทศไทยแล้วไม่ทำให้เกิดความเดือดร้อนต่อเสถียรภาพของระบบเรื่องความมั่นคงของระบบข้อที่1ที่เราจะต้องที่วินจะต้องวินได้นะครับอันที่2ก็คือเดี๋ยวค่อยไปดูเรื่องราคากันนะครับเรื่องราคาแข่งกับฟอสซิลซึ่งฟอสซิลเนี่ยคงจะต้องถูกพลักอินคาร์บอนแคปเจอร์คอสหรืออะไรเข้าไปนะครับเพื่อให้มันเทียบเคียงกันได้ในแง่ของเรื่อง environmental ทีนี้ถอยกลับมาเรื่องนี้หน้านี้จะเห็นภาพชัดเรื่อง dispatchable เรื่องการจัดการเรื่อง lamp up lamp down นะครับเรื่อง frequency control นะครับตอนนี้เราสามารถจะพูดได้ไหมว่าวินเนี่ยเข้าไปเสริมความแข็งแกร่งให้ระบบแทนที่จะเป็นภาระให้ระบบมีวิจารณ์2 อันนี้ให้ฟังสักนิดหนึ่งถ้าในจริงๆแล้วก็คือถ้าเป็นระบบตัว renewable เพียวๆเนี่ยอย่างจะเป็นวินหรือโซล่าเนี่ยแน่นอนว่ามันมีคำถามตัวใหญ่ๆอยู่แล้วว่ามันลดความมั่นคงของระบบเอาวินแอนด์ BESS เลยเราจำไปที่นี่เลยครับเราควรจะรณรงค์ให้เลิกพลักอินRE เปล่าๆเข้าไปแล้วเพราะว่าจะโดนโจมตีตลอดว่ามาลดเสถียรภาพระบบเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องมองว่า Win and BESS ที่พอเหมาะแล้วไม่เป็นภาระต่อเสถียรภาพของระบบเนี่ยเราไปแนวนี้เลยครับ
ได้ครับก็คือจริงๆเรื่องนี้คือเราฟันได้เลยนะครับว่าเบสเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์เหมือนเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายสำหรับระบบ renewable power ที่เข้ามาแก้ปัญหาก็คือเรื่อง intermittency ที่เป็นคำถามมาตลอดว่าแบบว่าคืออย่างเช่นกรณีไฟดับในสเปนเนี่ยคือไฟดับทั้งประเทศเลยเพราะว่าพึ่งพา renewable เยอะเกินไปแต่ว่าอย่างในประเทศอย่างเช่นออสเตรเลียเนี่ยก็คือเขาพึ่งพา renewable เยอะมากแล้วก็เขาแก้ปัญหาตรงนี้ก็คือณปัจจุบันเนี่ยเขาติดแบตเตอรี่เขาทยอยติดเข้าไปในระบบจนมีปริมาณ capacity ของแบตเตอรี่เนี่ยเยอะเป็นอันดับ3ของโลกแล้วตอนนี้ก็คือค่อนข้างเป็นที่ยอมรับในวงกว้างแล้วก็เป็นโรโมเดลสำหรับหลายๆประเทศอยู่เหมือนกันที่ว่าเป็นข้อพิสูจน์ว่า renewable เนี่ยครับ renewable power เนี่ยมันสามารถทดแทน fossil fuel ได้มากกว่าที่คิดอาจจะไม่ถึงขั้น 100% แต่ว่าจริงๆอาจจะขึ้นไป 60-70% เลยจากตอนแรกให้ตามทฤษฎีมันไม่ควรจะเกิน 30% ครับเพราะฉะนั้นก็จริงๆแบตเตอรี่เป็นจิ๊กซอว์สำคัญครับสำหรับระบบในปัจจุบันเพื่อที่จะลดข้อกังขาแล้วก็ข้อวิจารณ์ตรงนี้ครับโอเคสิ่งที่ต้อง convince กันต่อไปก็คือว่าหลังจากเอา CCUS cost หรือ CC เรื่อง carbon capture cost เข้ามา plug in กับ fossil แล้วเนี่ยwind and battery เนี่ยก็ต้องพอสู้ราคากับเขาได้นะพูดเรื่องต้นทุนเนี่ยพอมี projection ไหมว่าตอนนี้ในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยเราน่าจะ compare แล้วเราสามารถreplace ในเรื่องต้นทุนค่าไฟที่ทำให้ไม่แพงขึ้นได้ครับได้ครับจริงๆมีครับก็คือณปัจจุบันในราคาแบตเตอรี่มันค่อนข้างแพงพอสมควรเลยแต่ว่าตัวต้นทุนของตัวแบตเตอรี่เองเนี่ยมันไม่แพงแต่ว่าค่าติดตั้งค่าอื่นๆเนี่ยใน region ของอาเซียนเนี่ยด้วยความที่ระบบมันยังใหม่มากๆก็ยังไม่ขาดผู้เชี่ยวชาญขาดอะไรหลายๆอย่างก็คือทุกทีที่มีอะไรแบบนี้เข้ามาเขาก็จะถาม OEM ตลอดว่าคุณส่งคนมาซัพพอร์ตที่ไซต์ได้ไหมช่วง O&M เราจะทำยังไงซึ่งตรงนี้มันเพิ่มคอสในส่วนของ O&M stage ของตัวแบตเตอรี่ซิสเต็มค่อนข้างมากแต่ว่าเรื่องของ protection เนี่ยตามรายงานตลอด5 ปี 8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาแบตเตอรี่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญสุดๆก็คือณปัจจุบันเนี่ยก็คือมันจะเป็นราคาตามที่ผมใส่เข้าไปในอันนี้ก็คือในอาเซียนก็คือจะประมาณ210 ถึง 220อะครับกิโลวัตต์US ดอลลาร์ต่อกิโลวัตต์เอาแต่ว่าตาม Wood Mac Report หรือว่า Bloomberg NEF เนี่ยเขาpredict ตัวราคาแบตเตอรี่เนี่ยในอีก5 ปีข้างหน้าน่าจะลดลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ160ก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าที่จีนนี่คือผลิตกันเยอะมากต้นทุนแบตเตอรี่มันถูกลงแล้วก็เทคโนโลยีในอนาคตเนี่ยมันจะไม่ได้ถูกลิมิตอยู่แค่ลิเธียมไอออนอย่างผมเคยแบบทำโปรเจกต์ที่มันเป็น semi solid state แบตเตอรี่ซึ่งใช้โซเดียมแทนเนี่ยซึ่งโซเดียมมันเป็นธาตุที่มีปริมาณเยอะกว่าลิเธียมอยู่แล้วราคามันก็จะถูกลงมาอีกอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งในอนาคตผมคิดว่าการอินทิเกรตแบตเตอรี่เข้าไปในระบบเนี่ยมันจะ common ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ competitive กับตัว conventional energy อยู่แล้วครับผมคำถามสุดท้ายน้องเขามองหน้าแล้วช่วยวิจารณ์การทำงานร่วมกันระหว่างวินกับโซล่าแล้วก็แบตเตอรี่ถ้าเกิดเราคอมไบน์3 อย่างเลยวินโซล่ากับแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ ครับมันมีข้อดียังไงที่มันมาเสริมกันแล้วก็ทำให้การบริหารจัดการ BESS กับ2 อย่างเนี้ยแล้วก็ทำให้มองภาพแผนพลังงานประเทศเนี่ยให้มอง3 อย่างนี้พร้อมกันแล้วก็3 อย่างเนี้ยจับมือกันเพื่อไปแข่งกับฟอสซิลครับก็จริงๆแล้วจริงๆผมรันอีกโมเดลหนึ่งด้วยที่เป็นโซล่าบวกวินบวกแบตเตอรี่3 อันเลยก็รีซอลจริงๆน่าสนใจกว่าที่คิดไว้ครับก็คือระบบทั้ง3 ตัวเนี่ยมันส่งเสริมกันค่อนข้างดีเลยธรรมชาติของวินเนี่ยจริงๆแล้วมันจะผลิตไฟได้เยอะในตอนกลางคืนแต่โซล่าเนี่ยมันผลิตไฟได้ในตอนกลางวันคือมันเสริมกันอยู่แล้วครับคือมันมาเติมแก็บซึ่งกันและกันอย่างเช่นช่วงที่วินมันเบาเนี่ยวินมันเบาในช่วงกลางวันเนี่ยโซล่ามันผลิตไฟได้
คือมันก็มาเติมแก็บตรงนี้แล้วเรายังเหลือ excess energy เยอะขึ้นด้วยเพื่อที่จะไปชาร์จลงไปในแบตเตอรี่แล้วก็ในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยมันก็คอนเฟิร์มไม่ได้ว่าอย่างของวินเนี่ยมันจะมีช่วงอาจจะวินมันลมมันอาจจะเบามันอาจจะแรงอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราไม่ได้ต้องไปพึ่งพาพลังงานจากแบตเตอรี่เป็นหลักเพื่อที่จะมาเติมเต็มตรงนี้คือเรามีโซล่ามาช่วยโซล่าไปเสริมวินหรือวินมาเสริมโซล่าแล้วยังมีแบตเตอรี่เข้ามาเติมแก็บของ2เทคโนโลยีนี้อีกก็จริงๆโปรเจกต์ตรงนี้ก็เห็นค่อนข้างเยอะในประเทศจีนนะครับคือเขาก็ทำอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่าพอคิดออกมาแล้วเนี่ยคือแต่จริงๆนะปัจจุบัน LCOE ของระบบตรงนี้มันจะสูงกว่า2ระบบนี้อยู่แล้วเพราะค่า PEX มันเยอะแต่ว่าถ้าเราบาลานซ์ขนาดมันดีๆนะครับแล้วก็ทำ financial model ออกมาดีๆเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะมีแนวโน้มที่จะคุ้มค่ากว่ามาติดวินเบสหรือโซลาร์เบสเท่าอย่างนี้ด้วยครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการมาพูดถึงเรื่องราคาเนี่ยคือเทคโนโลยีแบตเตอรี่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะพึ่งพา incentive จากรัฐบาลค่อนข้างเยอะคือเราก็ต้องดูว่าในจาก PDP 2024เนี่ยออกมาแล้วมันจะมีอะไรบ้างที่จะส่งเสริมให้นักลงทุนเนี่ยเขาสนใจในเทคโนโลยีตรงนี้มากขึ้นแล้วก็การกำหนดตัว PPA ที่ชัดเจนครับว่าคุณแบบราคามันต้องสมเหตุสมผลกับตลาดในปัจจุบันด้วยก็ทั้งหมดเนี่ยครับก็จะทำให้แบบว่าตัวระบบตรงนี้มันถูกเชฟขึ้นมาอย่างเป็นรูปธรรมมากกว่าในปัจจุบันครับผมครับขอบคุณตอนนี้จะเป็น PDP 2026 ละนะครับกำลังพัฒนาอยู่ตอนนี้เดี๋ยวต้องฝากนายกต่อกับนายกต้นนะผมว่าการบ้านข้อนี้น่าทำมากเลยแล้วก็ต้องเร็วด้วยมีเวลาไม่เกิน2 เดือนครับโอเคครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับก็จริงวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับแบบถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คุยกันหลังจากนี้ก็ได้ครับครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับค่ะและขอบพระคุณนะคะท่านวิทยากรทั้ง2ท่านด้วยนะคะกับหัวข้อที่2ค่ะ optimizing wind and battery storage นั่นเองนะคะผ่านกันไปแล้ว2หัวข้อค่ะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะในหัวข้อที่3ค่ะกับหัวข้อที่เราจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะแล้วก็เป็นกรณีศึกษาด้วยกับหัวข้อของ case study wind and battery storage ค่ะกรณีศึกษาพลังงานลมและแบตเตอรี่สำรองค่ะโดยในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรค่ะที่มากความสามารถและประสบการณ์ท่านดำรงตำแหน่ง Technical Solution Engineer ค่ะจาก Glowin International Thailand ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว please warmly welcome Mr. Lee จุนตาค่ะGood morning, ladies and gentlemen. So as the last speaker, we have seen 2 wonderful sessions from the CE and the UL. So I know your time is tight and you could be hungry, so I will make it quick. And I hope this will be, I can bring something new to enlighten us and be an appetite for the coming lunch break, okay? Sorry, where's the motor? Oh. So Goldwind is a pioneer of the grid forming wind turbines. So I'm deeply honored today to represent Goldwind to share some of the success cases and our opinions on grid forming wind turbines. My name is Li Junda, and I have been serving in Goldwind for 6 years. And previously, I have focused on wind turbine service sections. So I have seen many old wind farms are struggling to facing the growing strict equipment from the grid. So, and now I'm in global business, and this experience let me see the first-hand challenges that integrating wind power into today's evolving grids. And today I want to dive into game-changing technology, grid-forming wind turbines, and enhanced with DC coupling battery storage system, and to see how this technology can solve these challenges. Let's first start with a big picture. The global shift to renewable energy is speeding up, but it's not that easy without hurdles. We can see for Thailand, for example,
by 2037, there will be 40% installed capacity from renewable energy, including solar and wind power, and around 51% of power will come from this renewable energy. That's a huge number, and also will cause the grid stability issues. Let's see, the traditional grid following wind turbines, they can only handle over low-level renewable penetration. Once the installed capacity of the renewable energy makes up to 30% or to 40%, then the stability issue will start to emerge. As you can see a picture, we all know that globe falling wind turbines can only they use a phase-locked loop control to track the grid's voltage and the frequency. So then they inject the current into a system. But once the grid is weak or unstable, the grid falling wind turbines is struggling to stay connected, and they cannot provide enough support needed to stabilize the grid itself. For example, frequency instability. We can see the grid falling turbines significant draws because they have no or weak inertia in the system. So when the load suddenly changes, the green line shows that the frequency will change. And for voltage stability, because globe falling turbines are inverter-based resources, so they have the ability, but they have limited ability to provide consistent voltage support to the short current, to inject a short circuit, and also because of so many IBR connected to the grid, so the oscillation is also happening. For previous traditional generators, we can see the oscillation is between low frequency, but now because more renewable energy is collecting, the frequency has become wide band, and also the amplitude is higher than previous. So this is where the grid forming technology comes in. The grid forming wind turbines act as a voltage source and not just a current follower. They provide inertia and voltage support and the oscillation damping, even black start capability, essential for stabilizing a grid with high renewable share. The second part is that our Gold Wind green form technology has evolved from two versions. One is a basic grid forming wind turbines. Another is you can see from the different the red section we equipped the grid forming wind turbine together with DC coupling battery storage. Why is that? We can see that they have something in common. They can both provide a weak grid adaptability, which means that our grid forming wind turbines can have the virtual algorithm which will simulate like a traditional generator will provide inertia. So when there is a sudden frequency change, then they can simultaneously adjust the power output to stabilize the frequency, and also the voltage control. The grid forming wind turbines act as a voltage source. So, in a photo ride-through scenario, especially for shallow drop of the voltage, the grid forming wind turbines can automatically inject big enough reactive power to boost the voltage, and oscillation damping as well. But we can see that I highlighted in red. What's the difference between these two? Because the battery can make the performance better. One is enhance the frequency, just like our UL colleagues mentioned, because the battery can absorb the power. It acts like the power buffer. So when the price is the price is low, then what we should say the
the battery storage is to absorb and charge. And when the price is high, it can discharge. This is for arbitrage. And for frequency support, we can see it has a faster response because normally for frequency regulation, it requires to respond in like a half seconds. But with the battery storage, it can respond in milliseconds. And for black start capability, in a grid blackout, in global forming turbines can stop independently, even without any power from the grid. So I guess we have heard that in Spain this year the outbreak of the grid. So if they are equipping with a grid forming turbines, that kind of things will not happen. And also collaborative control. This means that under extreme conditions like a typhoon, like sudden turbulence, then this battery storage system can absorb energy for wind turbines to reduce the load for wind turbines, and the wind turbine can extend the lifespan to make it longer. And here I make comparisons. See why we are adopting the DC coupling BESS. There are three ways to make the grid forming ways. One is the way I mentioned, DC BESS. Another is AC coupling. They are installed inside the wind farm, but they share the same collection point. The third is the independent grid collection point. We can see from this chart. The first one, DC coupling, they have faster response and less loss. The second is also, but for the third one, if we have independent battery storage system, but for inside the wind farm, we still need additional compensator like a condenser or STATCOM, so will be additional cost. And because the DC coupling battery is connected to wind turbine, so the simulation and the testing will be fast because it doesn't affect the performance, grid connection performance for the wind turbine, so it will be easier. But for the extra battery storage system, things will be longer. So from this diagram, you can see how these they are connected. The right side is our DC coupling. We can see the battery storage system is directly connected to our converter DC bus bar. So that means that they share the same power up station and then directly to the grid. The left side shows the traditional centralized battery storage system. They have different, they have the additional power up station and then go to the grid. So, for example, so this will first brings that the equipment cost saving. For example, for power transformer, 5 megawatts transformer is about 600K currency, and also because our battery storage is installed on the hard stand, so it doesn't have to acquire additional land. So this will save a lot. It's in China scenario is around 500K. So we can say firstly it is a low system cost, and secondly is a low security risk, because this system is distributed. So once it's like a fire, it only affects one turbine. It won't affect the whole. But if they are centralized, so if anything happens, will cause a whole farm will be at risk. So owning this will contribute owning 10 to 20% of the risk reduction, and also because our battery storage system is distributed, so means less parallel collection. In centralized collection, there will be more cluster in paralleling and cause the internal current.
but in distribute with less parallel connection, we can see more current balance and more lifespan. We estimate based on this less connection, the lifespan of the battery storage system will be 15% or 20% longer than centralized system. And besides the benefits I have mentioned about non-accretion and less cost, we can see for environmental assessment it will be easier because it is together installed on the hard stands, will make it easier. And for construction, we don't have to use additional engineering resources just to install together with the wind turbine. That will be okay. And the grid interconnection, the performance will be easier because it won't affect any grid connection performance, but also strengthen the performance. So by the same simulation will be passed. And also the OM maintenance will be the same as the wind turbines. Will save some of the operating cost as well. And here is a scenario and how it will, when it's charged and discharged. Basically, it's simple. When the battery storage system will be charged under two following conditions. Firstly, is the POC set point is bigger than our wind turbine capability. I'm sorry, our wind turbine is bigger than the set point. So then the charge, and when the wind turbine output is less than the forecast capability, then it discharge. Now we can see the value enhance the performance. For example, on the left, on the right chart, we can see there is a channel by this is a channel drop of voltage in the grid. It's only 0.95. But normally for grid following wind turbines, under this scenario, it won't work. So we can see the voltage stay. The red line means it stays. But for the global grid forming wind turbines, it directly responds to support the grid voltage to recover very fast. This is the difference. And secondly, for the frequency regulation, we can see the chart that both grid forming wind turbines and the grid forming wind turbines can react, but there's a time lag for global grid forming turbines. They have the time on above. But the grid forming turbines, they don't have to calculate the phase and from the grid, so they react fast to simultaneously to adjust the power output and enhance the FRT capability. Because we also both know that when there is a fault rescue scenario happens, we normally use the curve bar inside a converter to absorb the power. Actually, it's not absorb, just to reduce the power from the wind turbines. But this power has been lost. But by equipping the battery storage system, such power can be absorbed by the battery, and then when there is voltage boost up, they can directly bigger than the previous the grid forming wind turbines. And also for extreme weather, like typhoon, we can provide a backup power. I know this is normally severely happen in Thailand, but in like Philippines, they are all equipped with a battery system to make this wind turbine can survive in the extreme weathers. And also black start functionality and load shedding, just as I mentioned before. Increase the power generation and reduce wind curtailment. We can see because currently in Thailand, it still requires like small wind turbines. I mean, like 3 or 4 unit capacity. But normally for OEMs, we already involved to 6 or 7 bigger. That means our wind turbines have the capability to over-generate. But
there is an output limit, like in Thailand, the maximum capacity is 90 megawatts, but our turbine has a capability to over-generate. That's why I'm saying when the speed is high, then the DC coupling battery storage system can absorb additional power, so the wind turbine doesn't have to limit it power output, and such absorbed power can be output when the wind speed is lower. So this can just reduce the curtailment and bring additional revenue for the developers. Value 3, reduce the prediction errors and avoid penalties. These are quite common, like in China and Australia, where they have the spot market. So like we can see the yellow line, this is a predicted forecast, power forecast, but we can see a lot of gap from there. So the battery storage system can easily just compensate for the power and makes to reduce the penalties from the grid. Thirdly, auxiliary power trading. So besides the penalties, we can also make additional revenue. Like when we forecast the price is high, like in the evening, so we can charge when the price is lower at noon, when solar is at its maximum capability. So when we solve at noon and we discharge at evening, so we can bring additional revenue from power trading. But this is not currently applicable in China because we know patent is a fixed price. So, but in the future, this can be seen as additional applications. The case study. Okay. So here is I show our pilot project in Australia, because here I want to bring some background of Australia. We all know that Australia has a lot of the renewable energy share, and they have the ambitious goal. By 2030, they will have 82% power from the renewable energy. So they have the very, very high stability issues. And the price, the spot market price from the Australia is from -1,000 to 20,000. It's quite extreme, and the developer will be charged when the wind farms cannot support enough for the grid. So I heard some of the numbers that if they for 30 years operation time, they will be charged like 12 million or 50 million Australian dollars for the whole compensation fee. And if they don't want to pay this money, you have to bring additional condenser. Such synchronous condenser will be investing on 20 million, 30 million in total. So that's why they have this issue. We have done this pilot project in Australia, and for this wind turbine, it's old wind farm, but we have to solve this issue by upgrading an old wind farm into this grid forming turbines. It's quite simple. We add 4 battery containers besides the wind turbine, and each container is consisted of the 6 modular battery storage system, in totally 4.8 megawatts hours. And our division of responsibility is that Goldwind will provide as the supplier, and there is a design institute will finalize a CBUP and EBUP design. And the CBUP will mainly focus on the foundation and the cable routing, things like that, and the EBUP will do the cabling. And we provide, we located this containers 10 meters away from the wind turbine, so still in a hard stand zone. This is basically applied to local regulations, and the 4 containers will be
around 30 meters with separation, 3 meters separation from each container. And I want to mention that, I want to mention that because this is an old wind farm retrofit, so when the cables, how the cable is coming out, it's quite interesting because it comes out from your door. We know that door, they have the lower space, so the cables directly come to the door and comes through with a ladder and then the power station. So this just enlightens us how we retrofit our old wind farm into great foaming wind turbines. And this is a ROI assumption for variable single wind turbine DC. We can see the estimate IR should be 15%. It's very high. We can see from the history data by 2024, March 1, 22, there are two times of the charge opportunity and 2 times of the discharge opportunities. I'm sorry, this chart cannot be translated because it's a picture. We can see from one day, for March 1st, we can have the 950 Australian dollars income for the charge and discharge, and for the second day, we have the 11,000. Let's assume that 50% will be successful. So we can see from the annual arbitrage, it will be 200,000 for Australian dollars. So it's a lot of the revenue additional. That's why we can see the return of interest is very high. And we have the 3 comparisons by different applications. One is the wind turbine itself, not equipped with a battery storage system. We can see there for 1 month, or just for July, you can achieve the 8,000 income revenue for power. But with the battery storage, which doesn't have the auto bidding system, just the regular 1 charge, 1 discharge per day, it can increase 30,000 for a whole month additional revenue. But if we are equipped with auto bidding system, which can forecast the price, forecast the power output, which will bring additional 20,000 income for a whole month. So that's why we suggest if for a spot market, we are encouraging the client to use the auto bidding system, so to maximize the value from the battery storage system. And here is another case study, because I want to share the same opinion just like you did, and it's not the higher capacity and BS capacity. Higher BS capacity doesn't mean the higher LCOE. We should choose the better solution. This is the same background share like Marable, because we can see the price. The spot market has a very big range from -1,000 to 20,000, although extreme, but it truly happened. But for this project, which is the installed capacity is very high, around 800 megawatts, and we have a model by collecting the historical market data about the price history and the load prediction and the weather, and we have installed a model. As this model, we have similar to 15 scenarios with different configuration. For example, from the 10% to 1 hour, 2 hour, like 20% 1 hour, 2 hour, we figured out that even though this is the maximum configuration, the 80% 1 hour, but it doesn't have the best COE return rate than the 60% 1 hour. We can
if this wind farm is not equipped with a battery storage system, the original IR will be 9.08. But by equipping a battery with 60% 1 hour will increase 1%. That is very high for the return rate. But if we make it up, but we can see they are just a drop. So which means that it has to go higher for the install capacity, just to find the suitable solution by simulating the LCOE. This is the one I mentioned before. If we want to maximize the value brought by the BS, we should also have we should equip our with auto bidder, which can collect the power forecast and also price forecast in the future. Then we can better equip our equipment with a best strategy, not a regular strategy, one charge or discharge per day or things like that. But this by equipping auto bidder will unlock the full value of battery storage system. So in summary, we can understand in Thailand, because of the increasing installed capacity, that means that grid forming wind turbines will be in the coming future will be a solid requirement. This is the first thing, and the grid forming wind turbine can support inertia and voltage and the oscillation control will better than global grid following. This is one thing. Another thing is that the combined application of the grid forming wind turbines and the DCBS is the best cost effective. Like we made a comparison before. I know that in current situation that there is no space that the battery storage can do arbitrage revenue, but it can bring some grid support capability in current situation. And this is not only for new wind farm, but also for old wind farm. We can also do the upgrade, and also for gold wind turbines, we can do so. But for non-gold wind turbines, we will take steps. First, we will converter, we'll change the main control, and the second, do the strategy. So at last, as wrap up, the grid forming wind turbines will set up bridge to finally we can achieve the carbon neutral in Thailand. So thank you all for giving me time for the presentation. Okay. ค่ะและขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับหัวข้อที่ 3 ของเราค่ะ Thank you so much for your insight and your wisdom นะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นการแชร์เคสสตั๊ดดี้นะคะที่ให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะตอนนี้เรามาหัวข้อที่ 3 แล้วนะคะตอนนี้มีใครหิวแล้วบ้างคะเชื่อว่าหลายๆท่านหิวแล้วนะคะตอนนี้ก็อยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะที่จะไปรับประทานอาหารร่วมกันนะคะในห้องอาหารครัวหลวงค่ะบริเวณชั้นจีท่านสามารถที่จะลงลิฟต์นะคะหรือว่าบันไดได้เช่นกันนะคะลงจากบันไดแล้วลงจากลิฟต์แล้วนะคะสามารถเลี้ยวขวาได้เลยห้องอาหารจะอยู่ด้านขวามือนะคะรวมถึงในส่วนของโซนพลังงานลมของเรานะคะจะอยู่ที่บริเวณชั้นล่างนะคะห้องทานอาหารของเราตอนนี้สามารถออกไปรับคูปองบริเวณด้านหน้าห้องประชุมได้เลยขอให้ทุกท่านเอนจอยกับมื้ออาหารกลางวันของเราแล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งในช่วงเวลา 13 นาฬิกาตรงนะคะขอเรียนเชิญได้เลยค่ะ
Thank you.